Colloquium duodecimum. Gentilis Isacus. Gentilis. Tenesne memoria praelectione? Isacus. Propemodum. Gentilis. Visne repetamus una? Isacus. Maxime velim. Gentilis. Incipe igitur. Isacus. Faciem libenter, se tu attente audi, ut me corrigas si quid rauro. Gentilis, agedum. Isacus. Fac sumtum propere, gentilis, jam errasti, incipiendum fuit ab esterna. Isacus. Ah, ben admones, nunc incipiam. Iratus de rencerta contendere noli. Impedit ira, gentilis, ah, peccas accentu, itera. Isacus. Impedit iranimum ne, gentilis, distingue post animum. Isacus. Impedit iranimum ne possit cernere verum. Fac sumtum propere cum res desiderat ipsa. Dande tenim, gentilis, ah, iterum peccas accentu. Repete. Isacus. Ah, tant etenim staliquid cum tempus postulat aut res. Gentilis. Videsne te erravis quater? Isacus. Ah, video. Gentilis. Et observasti locos? Isacus. Observavi. Gentilis. Sic tibi facilius cavebis. Isacus. Oh, me miserum, putabam me recte etenere. Gentilis. Sic mihi quoque solet accidere, quoties memoria non est bene confirmata. Isacus. Felix qui memoriam bonam habet. Gentilis. Magnum Dei beneficium. Sed tempus habit, audi nunc me. Isacus. Audio, pronuntia. Gentilis. Iratus de rencerta contendere noli. Isacus. Praeceptor adest, tace utillum salutemus.